Татахар Балагара Тас, Чохсапа, Бехолон, Икитринчо, Оту Тагасулга, Дири Тиехтех, Разирес, Илинега Улустран, Чогунан Качир. Бегустар Блепе Чохостонор, Тиелер, Кемин, Югенигер, Тиен, Улени Билистилер. Блингес Кришау Каланганер, Олата, Чохостур Буде, Роско Путуатанер. Холовур, Эдде, Бирека Титюр Булана, Скришата, Олата Юхара, Натан Бородо Тачарас, Илинеген Костур Гороско Путари Декрауэлор, Антон Блингес Бу. Кедерлерге ороскоп пут лапо үйдәре тұр. Тоғыз дақында кені чоқ пут өр үйенгер аңата бұдан қалыңған ер, қосыр бұтыр өрән ер, ороскоп пут әлбән ер. Оны ол түмі күлін ұттан қолыр бе дәрбет бұландың бұтынан ол әрзіветкі үйдек бұтын бағыр ауыт. Білігін күнге 100-200 тонна чоқ арас қайысқанан тейілін тарғанар. Бұл тәрілте 100 тұғынча лақсылағы бұланың қоғаран 133 тұғынча тонна оттығы қостуа бұд. Күту тейі үлетін күтті тәңе бұрдуыр чоқ саппағын тағарар түйімек бұсты баққа барар. Нәлек бүті әйдерге, ремонтын әлелегге, олың ұрудығыр әмек үштәк көмінің ұралдар дейхін Тоа би било целокупно би било лагано ми е. Тоа би било што би ден би рекпет. Сакавашење би било што ми е топсаран би ректе рекпет. Прокупи не би било шарахле ептине. Бидење директори кога ми е кефсети вар бута. Оно постојано би е бите мандак. Дојмите ханала не рекпет а дијте го тенголе дијтрот. Чох калимсете 104 метр түгек сытар, үлес ылыр гетчі тоқты обод. Кыңғы дарға тейі, қачыы, күскі ғытылар боллағына сайын бульдозерінан сир аранатын тоғытастары тәрелілер. Сетті он ағыз кейлік бір сомығы коллективы Прокопер Ахлеев салайыр. Бұл тәрелте 5 сылын білетеға. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Константин Карякин, Саха телевидение Татта.